Cakuat khatnak Peter Dalkhat Jesuh Khrih apostle a simi keimah Peter nih Pontas, Galatia, Kappadosia, Asia le Bithynia ah aa ṭhek i a vaimi Jesuh Khrih thisen in thianh awkah le a nawlngaih awkah Thlarau thianternak chungah Pa Pathian hngalhnak ning tein thimmi ca kan kuat hna. Vel le daihnak cu nan cungah karh chin ko seh. Mithi hna sinin Jesuh Khrih a thawhṭhannak in a nungmi ruahchannak ah a nganmi a zaangfahnak thawngin a kan hring ṭhantu kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le Pathian cu thangṭhat in um ko seh. A rawk kho lomi le thurhhnawmh lomi le a uai kho lomi ro cu van ah chiahpiak nan si cang. Nannih cu ni hmanung bik i phuante awkah zumhnak thawngin khamhnak caah timhcia tein Pathian huham ṭhawnnak in kilvenmi nan si. Atu ahcun tlawmpalte chung cu a herh ahcun hneksaknak a phunphun nih nan ngeih in chiatter ko hmanh hna sehlaw i lawm ko u. Cuticun mei in hneksak ko zongah a rawk ṭhiamṭhiammi sui nakin a sung deuhmi nan zumhnak a tak ning kha thangṭhatnak, upatnak le sunparnak he Jesuh Khrih a langhte tikah hmuh khawh a si nakhnga caah a si. Amah cu atu ah nan hmu lo nain nan dawt i nan hmuh lo nain nan zumh ko caah chim khawh lomi lawmhnak le a tlingmi sunparnak he nan i lawm. Nan zumhnak nih a donghnak i a comi cu nan nunnak ca i khamhnak kha a si. Nan sinah a phan te laimi velngeihnak a rak phuangtu profet hna nih hi khamhnak kong hi an rak hlathlai i lungsau tein an rak kawl. An chungah a rak um cangmi Khrih Thlarau nih Khrih temhinnak le sunparter a si lainak kong kha a hlankan in a rak phuan chungah khan a hmuhsak hna ning tein ahodah a si le zeitik caan ah dah a rat lai kha an rak dothlat. Van in run thlahmi Thiang Thlarau thawngin atu ah nan sin i thawngṭha phuangtu hna nih an phuanmi thawngṭha hi profet hna nih an rak chim tikah anmah caah si loin kanmah ca tu ah an rianṭuantu an si kha chimh an rak si. Hi thil hna hi vanmi hmanh nih hmuh le zoh an duh tukmi an si. Cucaah nan lungthin rawhnak taisawm kha i sawmh u law ralring tein um ko u. Cun Jesuh Khrih a langh te tikah nan sinah ratpi a si laimi velngeihnak cungah cun nan i ruahchannak cu a dihlak tein thuam ko u. Nawlngaimi fale nan si cang bantukin nan rak hngalh lo lio pumsa duhnak kha nanmah le nanmah i ukter ti hlah u. Sihmanhsehlaw nannih an kotu hna cu a thian bantukin nannih zong nan tuahsernak vialte ah thiang tein um ve u. Zeicahtiah kei cu ka thian caah nannih zong thiang ve u, tiah aa ṭial. Thleidannak um loin mikip kha an rianṭuan ning cio in bia a ceihtu kha kan Pa tiah nan auh ṭung ahcun hi vawlei i khual nan tlawn chung vialte amah ṭih bu tein nan nun awk a si. Nan pupa hna rophung in nan hmuhmi tinhnak ngei lo tuahsernak chungah khan nannih cu a rawk khomi thil sui le ngun si loin dotla le soi awk um lo tuufa bantuk Khrih thisen in tlanh nan si cang kha hngal u. A ngaingai ti ahcun amah cu vawlei ah a rak ser. A hlan in a rak hngalh chung cangmi a si. Sihmanhsehlaw nanmah caah atu hmanung bik caan ah hin langhter a hung si. Cucaah nan zumhnak le nan ruahchannak kha Pathian ah a si nakhnga mithi hna sinin a thawhter i sunparnak a petu Pathian kha amah thawngin nan zumh. Nannih cu Thlarau thawngin unau hna kha dawt taktak awkah biatak zulh in nan nunnak kha nan thialter cang caah pakhat le pakhat kha a thiangmi lungthin he i daw cikcek u. A rawk khomi ci si loin a rawk kho lomi le zungzal a nung i a hmunmi Pathian bia in hrin ṭhanmi nan si cang. Zeicahtiah mi vialte cu ram bantuk an si. Cun minung sunparnak vialte hna zong hi ram pangpar bantuk an si. Ram cu a uai i a par kha a ṭhil. Sihmanhsehlaw Bawipa bia cu a zungzal in a hmun. Cu bia cu atu ah nan sinah chimmi thawngṭha kha a si. Dal hnihnak. Cucaah zirngeihnak vialte, hlenthawinak vialte, chungthu lengnal sinak, hnahchuahnak le thangchiatnak vialte kha ngol cang hna u. Bawhte bantukin hnuk thiang a simi a bia kha duh u law nan ṭhang lai. Zeicahtiah Bawipa velngeihnak cu nan teh cang. Minung nih an hlawt nain Pathian nih a thimmi le a sunglawimi lungnung bantukin amah sinah cun ra tuah u. Nannih zong thlarau in saknak caah hmanmi lungnung bantuk le Jesuh Khrih thawngin Pathian sinah cohlannak thlarau raithawinak a pe ṭhantu tlangbawi thiang nan si. Cucaah Cathiang chungah hitihin a um fawn: Zohhmanh, Zion ah a nganmi thimmi le a sunglawimi innkil lunglu kha ka chiah. Cun amah a zummi paoh cu zeitikhmanh ah an ning a zak lai lo. Cucaah nannih a zummi hna caah cun amah cu a sunglawi tuk. Sihmanhsehlaw nawlngai lomi hna caah cun innsatu hna nih an hlawtmi lung kha innkil lunglu ah a cang. Cun tluknak lung le rilhnak lungpi ah a cang. Bia kha an ngaih lo ahcun annih cu an tlu. Cu bantuk i rak um ding zongah rak timhpiak cangmi an si. Sihmanhsehlaw nannih cu muihnak chungin a ceunak khuaruahhar chungah an autu hna, amah thangṭhatnak phuangtu dingah thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi miphun thiang a hlei in a ngeimi a nungmi nan si. A hlanah nannih cu Pathian minung nan rak si lo, sihmanhsehlaw atu cu nan si cang. A hlanah cun Pathian zaangfahnak kha nan rak co lo, sihmanhsehlaw atu cu nan co cang. Ka dawt le hna, khualtlawngmi le a vakvaimi hna bantukin nan nun he ral ai domi nan pumsa duhnak kha i sum ko u, tiah kan nawl hna. Nan ṭolmi hna lakah upat awk a tlakmi nuncan ziaza va ngei ko u. Zeicahtiah ṭhatlonak a tuahtu hna bantukin an in thangchiat hna tikah thil ṭha nan tuahmi a rak in ngiatmi thawng khan vehvatnak ni ah Pathian kha sunparnak an pek lai. Cucaah Bawipa ruangah cun minung phung kip kha va zul ko hna u. Nawlngeitu sang bik siangpahrang a si ah ṭhatlonak a tuahtu hna dantattu dingah le ṭhatnak a tuahtu hna thangṭhattu dingah siangpahrang nih a thlahmi uktu si hna seh, an nawl va ngai ko hna u. Zeicahtiah thilṭhat tuahnak in mihrut hna hngalh lonak daihter hi Pathian duhnak cu a si. A luatmi nan si cang ko nain nan luatnak kha ṭhatlonak sihnalhnak ah hmang hlah u. Sihmanhsehlaw Pathian sal bantukin nung u. Mi vialte kha upat hna u. Unau kha daw hna u. Pathian kha ṭih u law siangpahrang kha upat ko u. Sal hna ṭihphannak vialte he nan bawile tangah i dor ko u. A ṭhami le a nun a niammi tang lawngah si loin a puarhrangmi bawi tang zongah i dor ko u. Zeicahtiah mi pakhatkhat nih Pathian hngalh ruangah a ding lo ningin lungfahnak le taminnak a tuar ahcun cucu tlak a si. Cucaah na palhnak ruangah tluknak na hawh tikah lungsau tein na in ahcun zei thangṭhatnak dah a um? Sihmanhsehlaw thil ṭha na tuah i na tuahmi ruangah taminnak na huah tikah lungsau tein na in ahcun Pathian hmaiah thangṭhat a tlak hrimhrimmi a si. Cucaah nannih cu hi caah hin auh nan si. Zeicahtiah Khrih zong kanmah caah taminnak a huah i a kan i nan zulh nakhnga zohchunh awk a kan chiahpiak. Sualnak zeihmanh a tuah lo i a kaa zongin zeihmanh hlennak a chuah kha an hmu bal lo. Bia ṭhalo in an ti tikah bia ṭhalo in a let hna lo. Taminnak in a huah tikah a tlerh hna lo. Sihmanhsehlaw dingfel tein biaceihtu Pathian sinah aa hngatchan. Cuticun kannih sualnak ah a thi cangmi hna nih dinfelnak caah kan nun khawh nakhnga amah hrimhrim nih kan sualnak kha a takpum in thiang thing cungah a phorh. An tuknak hma in nannih cu damter nan si cang. Zeicahtiah nannih cu lam a tlaumi tuu bantuk nan rak si. Sihmanhsehlaw atu cu tuukhal le nunnak kilvengtu sinah nan kir cang. Kuatkhatnak Peter dal thumnak. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih nupile hna nan vale tangah i dor ko u. A bia a ngai lomi vale cheukhat an um ahcun bia kaa khat loin an nupi le nuncan ziaza upat ṭihzahnak le aa dawhmi nan nuncan ziaza an ngiatnak thawngin nan tei khawh hna lai. Nan i dawhnak cu lenglei samṭamnak, sui i ṭihnak ah le thilpuan ṭha i hruk-aihnak ah si hlah seh. Sihmanhsehlaw nan i dawhnak cu Pathian mithmuh ah a sunglawi tukmi thlarau daihnak le a rawk kho lomi nunnemnak he ṭamhmi lungthin chunglei minung tu ah khan si ko seh. Zeicahtiah hi bantukin hlanlio ah Pathian i rak i bochanmi nu thiang hna zong an vale tang i rak i dornak in an rak i ṭamh ve. Sarah nih Abraham cu Bawipa tiah a auh i a nawl a ngaih bantukin nannih zong thil ṭha nan tuah i ṭihphannak zeihmanh nan ngeih lo ahcun Sarah fanule nan si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih vale hna nan thlacamnak ah dawnkhantu a um nakhnga lo nunnak vel rocoṭi ding kan si bantukin umkuai fawi an si bantukin upatnak pe in hngalhthiamnak he nan nupile he cun khua sa u. A donghnak ah nan dihlak lungthiang tein um ko u. Pakhat le pakhat zaangfahnak unau bantukin i dawtnak ngei u law nunnem tein le toidor tein um ko u. Thluachuah nan co khawh nakhnga ṭhatlonak kha ṭhatlonak in siseh, bia ṭhalo kha bia ṭhalo in siseh, va let hna hlah u. Sihmanhsehlaw a lettalam tu in hitihin um dingah auhmi nan si ti i hngal in thluachuahnak tu he va let ko hna u. Zeicahtiah nunnak a duhmi le na ceu ṭha hmuh a duhmi nih cun ṭhatlonak khan a lei le hlenthawinak chimnak khan a hmur kha i ralring ko seh. Ṭhatlonak kha mertak sehlaw thil ṭha kha tuah ko seh. Teinak kha kawl sehlaw hmuh i zuam ko seh. Zeicahtiah Bawipa mit cu miding felmi cungah a um i an thlacamnak kha a hna a chit hna. Sihmanhsehlaw Bawipa mithmai cu ṭhatlonak a tuahmi hna he cun aa ralchan. Cun nannih cu ṭhatnak zultu nan si ahcun aho nih dah harnak cu an pek hna lai? Sihmanhsehlaw dinfelnak ruangah nan temhin ahcun mithlichuak nan si. Cun an in tlerh hnanak kha va ṭih hlah u law nan lungre zong theihter hlah u. Sihmanhsehlaw Bawipa Pathian kha nan thinlung chungin upat u law nan chungah a ummi nan ruahchannak a ruang an halmi hna kip kha toidornak le upatnak he nan kilvennak chim kho dingin a zungzal timhcia tein um tuah u. Khrih ah nan tuahsernak a ṭhami kha an thangchiatmi hna nih ṭhatlonak a tuahmi hna bantukin an i doh hna tikah an ning a zah nakhnga nan chiaṭha thleidannak kha thiang tein umter ko u. Zeicahtiah Pathian duhnak a si ahcun thil ṭha tuah ruang i temhinnak tuar cu thil ṭhalo tuahnak ruang i tuarnak in a ṭha deuh. Zeicahtiah Khrih zong sualnak caah voikhat ah zalak in temhinnak a huah. Cuticun amah nih Pathian sinah a kan kalpi khawh nakhnga miding fel cu miding fel lomi hna caah taksa in a thi. Sihmanhsehlaw thlarau thawngin nunter ṭhan a si. Cu thlarau thawng cun thong chungah a ummi hna thlarau sinah a vung kal i thawngṭha a vung chim. Cu hna cu ti chungin mi tlawmte pariat lawnglawng kha a rak khamh hnanak lawng kha timhtuah a rak si lio i Pathian nih lungsaunak in Noah chan i a rak hngah hna lioah khan nawl a rak ngai lomi hna kha an si. Cucu rak chimchungmi a si bantukin baptisma innak nih baptisma innak cu taksa thurhnawm thianhnak a si lo. Sihmanhsehlaw a thiangmi kan chiaṭha thleidannak nih Pathian sinah bialehnak a ngeihmi kha a si. Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngin atu ah a kan khamh cang. Amah cu van ah a hung kai i Pathian orhlei kam ah a um. Vanmi hna le nawlngeihnak vialte hna le huham ṭhawnnak vialte nih amah nawl kha an ngaih dih. Cucaah Khrih nih taksa in kan caah temhinnak a tuar cang caah nannih zong cu bantuk thinlung hriam he cun i thuam ko u. Zeicahtiah taksa in a temin cangmi cu sualnak khan aa ngol cang. Cucu a tangmi a caan vialte hi minung pumsa duhnak caah taksa in hmang ti loin Pathian duhnak ca tu ah a hman cang nakhnga caah a si. Zeicahtiah Jentail mi hna duhnak, horduhcuainak, pumsa duhnak, zuritnak, i nuamhsaihnak, din-einak le fihnung a simi siasal biaknak hna kha a luancia kan nun caan ah zalak in kan rak hman cang hna. Hi thil hna kongah anmah he aa khat in nan i ti ti lonak kha an khuaruah a har i an i thangchiat hna. Mithi le minung biaceih awkah timhcia tein a ummi amah sinah an kong kha an i chim ve te lai. Cucaah hi ruangah pei mithi hna sin zongah thawngṭha cu phuan a rak si cu. Cuticun taksa in annih cu minung phung ningin biaceih an si i sihmanhsehlaw thlarau in annih cu Pathian phung ningin an nun khawh nakhnga caah a si. Sihmanhsehlaw zeizong vialte i an donghnak cu a phan deng cang. Cucaah i biatak u law ralring tein thlacam u. Cun zeidang vialte hna nakhmanh in pakhat le pakhat kha thuk piin i daw u. Zeicahtiah dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khuh lai. Phunzai lo tein pakhat le pakhat kha tlun inn i onh ko u. Pathian velngeihnak phun tampi zohkhenhtu ṭha bantukin mikip nih an co ciomi laksawng kha midang rianṭuanpiaknak caah hmang hna u. Zeizong vialte ah Jesuh Khrih thawngin Pathian nih sunparnak a co khawh nakhnga mi pakhatkhat nih bia a chim ahcun Pathian nih a pekmi bia a chim bantukin chim seh. Mi pakhatkhat nih rian a ṭuan ahcun Pathian pekmi thil ti khawhnak he ṭuan seh. Sunparnak le pennak cu a zungzal in a zungzal tiang amah ta si ko seh. Amen. Ka dawt le hna, nanmah hneksaknak caah a tlungmi kha a tlung bal lomi harnak kan cungah a tlung tiah ruat hlah u. Sihmanhsehlaw Khrih teminnak nan i hrawm zat hin i lawm ko u. Cuticun a sunparnak kha langhter a si te tikah lawmhnak taktak he nan i lawm ve te lai. Khrih min ruangah thangchiat nan si ahcun thluachuakmi nan si. Zeicahtiah sunparnak thlarau, Pathian thlarau cu nan chungah a um. Annih lei cun amah cu thangchiat a si nain nanmah lei cun amah cu sunparter a si. Sihmanhsehlaw ahohmanh nih lainawng, mifir, ṭhatlonak a tuahmi le midang kongah biaduh hmursaumi hna temin bantukin teminnak tuar hlah u. Ahohmanh Khrihfa a si ruangah a temin ahcun a ningzak hlah seh. Sihmanhsehlaw cu thil ahcun Pathian tu kha sunparnak pe ko seh. Zeicahtiah Pathian innchungkhar hna biaceihnak hramthawk caan kha a phan cang. Cun biaceihnak cu kanmah in aa thawk hmasa bik ahcun Pathian thawngṭha a ngai duh lomi hna i an donghnak hi zeidik a va lawh te lai. Atu ah miding felmi hna hmanh khamh an si lo deng ahcun Pathian mi a si lomi hna le misual hna cu khuazei ah dah an langh te lai? Cucaah Pathian duhning in teminnak a tuarmi hna nih cun thil ṭha tuahnak in zumhtlak a simi Sertu amah sinah an nunnak kha chaan ko hna seh. Dal nganak. Nan lak i elder a simi hna, elder rianṭuan hawi a simi le Khrih teminnak tehte a simi le a sunparnak langhter a si tikah aa hrawm ve te laimi keimah nih kan forh hna. Nan lak i a ummi Pathian tuurun kha khal hna u law kilvengtu bantukin rian hna cu hnekchom si loin lungtho tein le ningzah awk tlak biaknak si loin i ngaih ngaingai in khal ko hna u. Zohkhenh awk i an pekmi hna kha bawi hnawh loin tuurun caah zohchuntlak tu va si ko u law tuukhal ngan a langh te tikah a uai lomi sunparnak bawiluchin nan hmuh lai. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih mino deuh nih upa deuh kha nawl kha ngai hna u. A si nan dihlak tein pakhat le pakhat toiah i dor u law toidornak in i thum ko u. Zeicahtiah Pathian nih aa porhlawmi cu a doh hna. Sihmanhsehlaw aa toidor lomi, Sihmanhsehlaw aa toidormi cu vel a ngeih hna. Cucaah a ṭhawngmi Pathian kut ah cun i toidor u law a caan a cut tikah amah nih an cawisan hna lai. Amah nih nan zawn an ruah hna caah nan lungretheihnak vialte cu amah cungah chuang ko u. Fimhring tein um u, ralring tein um u, zeicahtiah nan ral Diabol cu a hrum ruangmangmi chiandeih bangin mi seh awkah kawl in nan pawngah aa chok len ko. Vawlei ah nan unau hna zong nih nan inmi temhinnak bantuk hi an rak tuar ve ti hngal in zumhnak ah fek tein dir u law amah cu rak dau u. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawngin zungzal a hmunmi a sunparnak chungah a kan autu velngeihnak vialte he a khatmi Pathian nih caan tlawmpal nan tem in hnuah in tlinter ko hna seh. Sunparnak le pennak cu a zungzal in a zungzal tiang amah cungah um ko seh. Amen. Zumhtlak ah ka ruahmi ka unau Salphanet sinin nan dirnak Pathian vel hi a hmaan taktak ti tette khannak le forhnak ca tlawmte nan sinah ka rak ṭial. Nanmah he hmunkhat ah thimmi Babilon ah a ummi Khrihfabu le ka fapa Mark nih an in biakchawnh hna. Pakhat le pakhat dawtnak hnamhnak in bia chawn u. Khrih Jesuh chungah a ummi nan dihlak nan cungah daihnak um ko seh. Amen.